Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Аԥара балагама? Ааи, аӡын азы акалԥатқәа сԥарц сҭахуп. Иуадаҩӡами? Даараӡа иуадаҩуп. Ибзырҵода акалԥат ԥашьа? Қарбеи иаҳәшьа Дықа. Дықа уи дазҟазазар акәхап? Ааи, уи акалԥат ԥарадагьы илдырқәо рацәоуп. Бара бԥала, сара анбан қып сырдыруеит. Сӡырҩуеит. Бақа ақыҭаҿы даанхеит, ақалақь ахь Қамс деихеит. Қарби ифо ачатата, искандуктуп ичырдада. Быка дасит асаркьал, Мықа ддәықәырҵеит Ҵабал. Дықа акәараҿы дцаны, ақыжә аалцеит илавцаны. Кына, ақалԥад бԥама? Исԥеит, аха уиаҟара исгәаԥхом. Еиӷьзар акәхап еиҭа Дықа баалыдтәалар. Ааи, еиӷьуп. Иахьатәи анбан шысҵазгьы ласҳәап. Илзеиҭаҳәа, абзиараз, Кына. Абзиараз. Анбан Қы, ашәа Ҷык-ҷак.